Тамбурови оркестер Коцурски бетяре задлужени нєшка вечар за нашо добре розположенє. Кельо уж тирваце? А тирваме даяки 5 роки. Од 2012. року зме у тим составе, дзе, овай, пограєме, дзе волаю. Значи, тераз зме екипа така. И дзе ше найдзечнєйше слуха тамбурка? Тамбурка? А вшадзе, граєме по ресторанох. Тераз граєме и по локалох вецей, дзе омладина виходзи, та тераз дацо пробуєме, як да повем, импровизовац и новши ствари на тамбура, гармоника и дакус младших, а дакус младших прицагнуц, да нє будзе же лєм електроника и таки ствари. Мали зме нагоду праве чуц од Невенки Бобаль же вона презентовала нашу руску кухню на РТС-у, а ви презентовали нашу руску шпиванку исто тиж на РТС-у. Ай, на РТС-у волали нас до емисиї єдней, овай, чи би зме участвовали да граєме руски писнї, цо нас то дакус изненадзело. Яке то за вас було искуство? А було фино. Пойдзеш дагдзе до нє же страних людзох, гей, алє презентуєш дацо свойо, гей, руске, да и други знаю же хто зме, цо зме, яка музика и тото. Так. Ви, окрем того же граєце нашо стари руски и сербски шпиванки, тиж так маце єдну и авторску свою шпиванку. Як вона настала? А маме вецей свойо, алє тоту єдну зме дацо поробели, даяки споди, дацо уж ю граєме. А настала у карчми, у ресторану, дзе настала, гей. Там зме грали, бул єден чловек, композитор Альоша Боруш ше вола. Пришол: хлапци, я тот и тот, чи би ви, овай, сцели да робице зо мну? Значи, ради волї зме ше поволовали на тото. И, овай, написал нам чловек писню. Ми то зняли. И як ю публика прилапела? А фино, граєме ю, значи, глєдаю нас тераз, дзе ми идземе грац, знаю, ето, познаю нас и по мнє, и то по колеґох, гей, кажди зме различити, та зме так упадлїви, зме дакус фаци, гей. Так же, овай, прилапели зме. Ево, я предкладам же би сце нам нєшка вечар одграли праве тоту авторску. Най ше пачи, хлапци. Nekada sam tužan i kao da me nema, istinice nisam tu. Al ja nikom nisam dužan, da račun spremam, gde sam kad me pitaju. Svako ima mesto gde provodi dane, kad mu osmeh veći postane. Tuga ne može nikad u dve reči da stane, a u konobi s pesmom prestane. I u svakoj prilici pođem srcem, a ne po navici. Delim sreću, tugu i svaku drugu stvar uz tamburaški orkestar. I u svakoj prilici pođem srcem, a ne po navici. Delim sreću, tugu i svaku drugu stvar uz tamburaški orkestar. Ima dana kad me hoće i sve što počnem na pravo mesto postavim. Tad sreća u životu saputnik je moj, ja to volim da proslavim. Ima noći kad se bude u meni vatre stari nemira. Tad osetim još uvek na svojoj koži toplinu njenih dodira. I u svakoj prilici pođem srcem, a ne po navici. Delim sreću, tugu i svaku drugu stvar uz tamburaški orkestar. I u svakoj prilici pođem srcem, a ne po navici. Delim sreću, tugu i svaku drugu stvar uz tamburaški orkestar. Tamburaši tu su da boemskom pesmom srce lakše oporavim. Nemire da да смирим, у рай да провирим, на проблеме да заборавим. Tamburaši ту су за мою душу и да вино болє клизи. Да загрлим другаре и найлєпшу снашку, да ставим крила своєй бризи. И у свакой прилици почнем срце на небо навици. Делим срећу, тугу и сваку другу ствар уз тамбурашки оркестар. И у свакой прилици почнем срце на небо навици. Делим срећу, тугу и сваку другу ствар уз тамбурашки оркестар.